Hello, beautiful people. Actually, chisoto chisi yankhondo. Chisoto chichi I think tizipangira ku Malawi. Like nkhani za ku Malawi tizimenya chisoto chichi, then kukabwera nkhani za nkhondo, then tizimenya chimene chichi. Ndoti zakhanga chonchi. Ndoti zunguziro update ya nkhondo. Kukabwera ichi ndoti cha ku Malawi. I'm just joking. Maybe sometimes. Anyway, guys, ndeba no button tione so pano ku DPP ali ndi manifesto launch. Akupanga launch manifesto awo, ngoja zawo, mfundo zawo zazimene zachite. Ndiyeno ndi video ya 3 hours plus. Like imagine 3 hours plus. Ndiyeno niyo kuti mukhale muzoonera video ya 3 hours. Kenako kuti mungomva fundo. I think data makamakaso ndi makamaka ndi ovuna malinga ndi ikonomi imene ilipo. Komabe ineyobe ndangochita mwasamale, ndangotenga mfundo zimene kika pamodzi kana kuti mtingolongosola kuti iniyo mungodzoti okay kuti cholinga cha msonkhano umene okay chinali chimene chichete. Yes, ndoti ndingoonesa msondo pang'ono pena paka ajena ansa akufasidwa mafunso koma kwenikweni iniyo ndifuna mukhale ndi idea kuti chikuchitika ndi chani kumene kokoko. Poyambirira ndithu iwowa manifesto awo akuti ndithu afuna aime pa ngodya zokwana 4. Choyambirira ndithu ndikulimbikitsa ulimi wa malonda. Ulimi umakhala ndi uli magulu awiri. Ulimi woti mufuna muzingodya, muzingokazinga chimanga, muzidya mundokwa. Ndiye pali ndithu ulimi wa business. Ndiye akuti ulimi wa business afuna adzawupitise patsogolo. Number 2 afuna ndithu nkhani za mafactories zizapiteso patsogolo ndithu. Number 3 ndiye kuti afuna adzachulukise azapange ntchito za migodi. Number 4 yomalizira afana ndithu azatukule ntchito yotumiza anthu m'matawuni kuti akagwira ntchito. Komanso iwowa anaonjezeranso kuona kuti pa chaka dera lina lililonse lizizalandira 5 billion Malawi kwacha. Dera lina lililonse 5 billion Malawi kwacha. I think that's Boma or something like that. Mangoti dera. Does it mean ngati tingolekeza ngati wansundwe kapena kauto ene muli mose koma kuti dalilo sitizandira 5 billion Malawi kwacha likuti ndithu lipangire zinthu zake zachitukuko zina. Komanso dalilo lonse lizandira 100 million ya chinyamata, especially kuti atenga chinyamatawa agwisa ntchito ngati ngongole, ngati atenga ngati mangongole, komanso azitukulira ma business awo. Komanso china chimene anakamba kumene kuku ndichonena kuti akuti maskulu a secondary adzakhale aulere, palibe kulipira ndalama ina iliyonse, ingakhalenso kuphatikizaponso mayeso adzakhalanso aulere, komanso kuphatikizapo secondary idzakhala ya ulere for free. Komanso kuti the same thing, Oh, sorry guys. Okay, komanso secondary ya ulere komanso kuphatikiza apo ndiye kuona kuti idzakhala yokakamiza by compulsory, by force, by fire, aliyese apite ku secondary. Komanso I think it should be Zata. I think Zata. Yes. Nde fundo zimene zitisunge chifukwa paja ndi mfundo zimene ndithu zimakhala kumapeto zimene timazayamba kumbotsana kuti kuti ipe chimene atita kuti makuti private funds zakuti yes tili ndi fundo zonse zimene MCP zinalonjeza chonchi fundo zambirimbiri, right? Ndi panopaso zimabweraso fundo kuti apa zikuti bwanji koma sopano apaso tili ndi fundo ngati zimene ziliponso. Ndi anyway tikachokaso apo ndithu tibwereso ndi video inaso imene tikupasani update imene ndithu pakati pa Russia ndi Ukraine kumene kuku ndithu sizili bwinonso kumeneko. I don't know kaya ningopangirato okay, komano in the next video tilongosa zimenezo. Iyi ikhale ndithu ya DPP kuti ndi zinaso zikuchitika pamene ku manifesto akuchitika kumene koko kumangosunga akuluakulu and my general answer nafasidwa mafososo. For example kuti inu anthu akukhulupireni bwanji munasokoneza zisankho iwo anoti ayisindasokoneze mnono khayi nayi mapachilungamo and zambiri zimene ndithu zachitika ku site kumene kuko. Guys, thank you so much. I think ndakupasani in a nutshell form musamale kuti at least mungozindikirapo kuti zikuchitika ndi zimene zizi.
yeah kusiyana kuti bwese 3 hours video ndiye nok mzikhamu kuonera ndoti yo data economy city bino. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. This business first on the highway. So this evening, the party has a website, a live website. It is nthawi DPP swanhamalira kwambiri inuyo mukuona ngati kuti akukhulupiriranso ndi chani chifukwa kunali nditumpakana zonse alasi imene tachotsa DPP mboma mwanenanso za masomphenya achitukuko. Masomphenya awawa manifesto how realistic potengera ndalama zimene mukuchula 5 billion pakusilwesi 100 million pakusilwesi kwa amayi 100 million inanso kwa achinyamata. How realistic maitenansa is this manifesto? Manifesto is very, very realistic. Mwana nchije wabe kuti motsindika kuti nzokwaniritsidwa mene manifesto chifukwa sina unena kuti chipanga koma chimene kuti ife kuti chipanga chakuti tipeza ndalama kuchokera kwa ine chamalira zimene chamalira samanena kuti anabereka chisankho chomwe inuyo munkaendesa chisankho pano muli ku DPP kuti ndinayima pachilungamo ndipo chilungamo simunachiona pano ndiye mwangobwerano mbali inono chabwino popita chitsogolo masana wandu zozoti mukalonchaso manifesto amenewa amalawa ayembekeze zotani taona ADM muno kulibeko amutalika iwo akhala ndipo ayembekeze zopambana chifukwa chimene tikutsatsira Malawi nchonena kuti ife tilifuna dziko lipamoto umene ukuyaka ulilawulawo lisananyeni dziko lilenera maya nsanda thokoza kuti munatipasa nthawi chapano tiyesesocheza ndi Enoch Chihana. You have signed mwatsindika chigawo chakumwera akutekesa ku Blantyre Mjamba Masanano tonse amene tili muno komanso mukutionera kunjako zindikirani kuti tili ndi campaign komanso manifesto launch this afternoon in Blantyre, the commercial city of Blantyre. Ndikuwuzeni chikunena kuti muzakaona gwape atayima munsewu kuchoka Nkhalango ameneyo wachalira liwiro. Mwaona Right Honorable Enoch Chihana ayang'ana nchile monsa ona kuti no ndikutuluka ndikuyima pakati pa njira liwiro ndi DPP. Machine muzowa kale.